tragues, puedes opinar. Mientras tanto, no, cállate. Sí, sí. Ah, bueno. Sí, le otorga a uno la fiesta y al tercer cuadro. Sí, el tercer cuadro. En este caso, el tercer cuadro. Sí, sí, sí. Que lo miren. No, va a ser, sí, no, va a ser. Tercer cuadro. No, no, sigue vivo. Sigue vivo. Ah, bueno, entonces todavía tenemos... Tienes todos los... Tenemos todos vivos. Duda va a buscar el equilibrio. Martinelli y Sergio Sánchez en el primer plano, el segundo Samuel y Camacho. Le marca Roque Santa Cruz, arriba el segundo de Moss. Directo, directo el lanzamiento. El lanzamiento se fue por encima del lateral de la red. Que bueno, se hacía mal en Benzema. Segundo balón largo de Pepe para Karim Benzema. Juega el balón de Duda. Está pasando arriba para Samuel. Ha sacado el balón a pesar de la posición Carvajal para Isco. Cristiano tiene el balón. Recorte. Más delante de Rafa. Y al final es el lateral para Vittal, que consigue sacar el balón arriba. Carvajal con dificultades para controlarla, al final lo consigue. Ahí está jugando con Marcelo, Marcelo entrega mal, tiene que esperar Duda para que salga el juego de juego. Rafa, el otro lado llega Samuel, la quiere poner. Esa es la intención, pero no le pegó bien a Rafa, porque el balón fue para Diego López. No, hombre, que sí, que no, hay que tener, este requiere muchísima paciencia, muchísima tranquilidad y llevar las cosas, dejarlas ir sin marcar objetivos, sin querer ganar, simplemente venir a disfrutar. Y eso no es, porque cuando perdió, porque sabías que tenías muchas papeletas de poder contra un jugador, a veces, cuando juegas contra jugadores buenos, Con ritmo y con llegadas continuas en las dos áreas. La pelota para el Madrid, la pelota para el Valencia de Espín. Saque de banda para el Málaga. Que fuera ya por mediación de Pisón, el saque de Espín. Dani Carvajal va a llevar Samuel al centro del campo. Ahí está en la esquina buscando compañía. Tiene un poquito Antúnez, que estoy en lateral, sube atrás para Tissone. Tissone puede cambiar el juego. Ahí intenta tocar una pelota atrás. Toca el balón sobre Flavio y este para Sergio Sánchez. Dentro de la jugada. El Málaga ha cruzado buscando en el lateral. Como ha bajado semana pasada que no lo puse, no lo puse. Y lo puse. Si ya no sé otro jugador, si hubiera hecho un, le hubiera puesto en el, pero yo es que a mí Dani Carvajal, por encima del palo de Sergio Sánchez, va a recoger la pelota Flavio, que entrega para Willy Caballero. Está Ricardo Alonso de la Rosaleda con su equipo, que está presentado la temporada. Entonces ya hay un ataque que no tienes claro, buscas una defensa que no tienes claro. En cambio, a mí eso me falta ¿Tú crees que deberías de ganar? No puedo perder con 13 tíos. Nunca juego de esto. Esto, el año pasado yo te diría, pues sí. Este año, ¿sabes lo que te digo? Entonces, igual que te digo que puedes ganar o ganar, te digo que ganar. Porque yo, Juan Carlos, y esto es mucho al aire, tío, y de repente, pues, pasó una persona por detrás con una cosa que era que era una bola, y la bola a los puntos, y es, ya es esto, y es una tontería, una cosa. Y la Champions. No esperes solo hasta el 23 de marzo. WhatsApp para todos los juegos y compártelo. Amigos.plus.es. El Madrid fumando. Un Karim Benzema que yo creo que no va a salir. Está intentando estirar el muslo, pero no sé si da la razón. cuarto Carvajal, va a jugar Juancho Neves, Luka Modric, problema para Rafael Varane. Varane ahora la pelota de Rafael Varane, Varane para Pepe. Presionado ahí por Roque Santa Cruz, también por Camacho. Balón arriba, la deja pasar de derecha, la tiene Willy Caballero, y lo está ahí, ¿no? Está intentando quitarle el balón ahí a Pepe. El cowboy este de Las Vegas, joder, lleva todos juntos años. Ah, tío, igual no voy a jugar con mucha intensidad porque tengo que Madrid. Tres semanas jugando contra ti, la primera pregunta que le hago, ¿qué, Toni, no quedaste con ninguna? Y no, no, hoy no, nada, ya lo sabía yo, jugabas contra mí. Hoy no más. Hostia, pues prima, que te fueras todos. Hostia, pues son las que te cagas. Circunstancias del juego que son tan, tan, tan curiosas. Porque, bueno, parece que la primera parte iba de así, mediano, ¿no? De juego. Velocidad, no puede comparar, Pepe va a intentar y va a levantarse, que levanta, abajo va corriendo para Marcelo, Marcelo que recorta, Pepe ya se quedó. Sí, no. Él ahora mismo no está pensando en Cuidadín. Bola en mano, Juanca. Pero vamos a ver, aquí tenía que haber empujado y ya está. Nada más que por aquí ya está. ¿Quieres para ganar? Ahí no te va a pegar, ¿eh? Ahí va por la banda Dani Carvajal. Va nuevamente Carvajal. Ahí va Carvajal, que vuelve a poner velocidad en el ataque, que va del primero. 23 segundos. La pelota vuelve a recuperar la jugada. Llega una partida clave. Y María para Marcelo. Marcelo, Cristiano, aquí en la banda. Ha tocado la pelota para Marcelo nuevamente. Marcelo Sal. Para jugada por el Carvajal. Llega la pelota para el Pini. El balón para Isco. Hay ventaja en principio para Sergio Sánchez. Isco, Fabio, por delante. El Málaga, porque está Luka Modric jugando para Rabat. No, no contaba yo que la iba ganando y 7. Y está pidiendo 7, sí. Real Madrid. Tengo que hacer cuatro seguidas para ganar. Ahora que no venga, si me engancha, no creo que sí. El problema es que la mente está siempre así, como digno de elogios, energías, La osadía, quiero decir, ¿no? Porque fue sorprendente, ¿no? Con un disparo desde muy, muy, muy lejos. El Schuster, transmitiendo también desde el banquillo esa energía de la que hablábamos antes. El marcador, gol de Cristiano Ronaldo, Gareth Bale de cabeza, baja la pelota Tissone, entrega para Roque Santa Cruz sobre Samuel, aparece nuevamente el paraguayo Roque Santa Cruz jugando arriba, no llega la pelota, llega y la corta, Di María la juega atrás sobre Pepe, Pepe. Luka Modric, Xabi Alonso, rodeado de contrario, ataque contrario, sigue presionando el Málaga, viene el Real Madrid, Di María para Marcelo, Marcelo juega la pelota para Luka Modric, Luka Modric entregando el balón a el costado, ahí va por la pelota Gareth Bale, Gareth Bale busca el envío, intenta evitar el córner, Willy Caballero, saque de esquina. Va a sacar de esquina el Real Madrid. Será Di María, creo, Luka Modric, cualquiera de los dos será la acción. Estamos ya en los últimos compases de la primera mitad, 0 para el marcador, y Luka Modric y Di María cerca de la pelota. Será el primero que golpee. Ahí está, cortito para Modric, Modric que se va a perder el fondo, gana la acción, atención que llega al peligro, Willy Caballero, el reemplazo para Di María, Di María buscando el envío, golpeando la pelota a la pierna de Duda, Di María entrega para Marcelo, todavía ataca el Real Madrid con peligro, apertura de la banda.